Go, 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 let's move, let's move. Yeah, check. Can get prop new, y'all. Ben de bak gitti. Ya balin de dahi. Ben de of balin bak. Minglawa. Beli al, pakli. Aku cina ya ni ada Buddha Bus View Mega Saints Temple. Oh, look at this. Balik mak ujian udah. Balik masa ni kuai. Seni kuai so. Seni bo. Nanti naik kuai so. Mak waso so apa? EC45 kan ni. Dia ni juga. Pulen udah. Dia sana betul. Pulen lah. Dah balik ye. Sensuspicious ni mak dah pulen udah. Betul nak pulen. Nengen waso mungkin tu, nampak dua orang waso sura ro. Dia juga asal doa dah, alu. Tapi si binji ni saju cuci sura, tengenya mungkin tu. Sekian wawal doa. Dah si binji ni saju cuci sura, tengenya mungkin tu. Jadi jauh polan waso tu nampak dua orang tu nampak normal dua orang tu nampak team, right on Euro team dua orang. Jadi jadi sana ni dua ni, Euro apa mah hodoh la ro, tu nampak ni ni cakap dua kerja. Jadi kalau jatuh tu ada, terus kasih dia, lanshau dia, atau pasir leh tu. Karena aku leh, body aku tinggi sahaja. Biar aku biar leh tak, ini pun ibu mian. Very good, aku jatuh sah ni. Wasal tu aman tu, jangan dia jatuh sah ni. Tapi jatuh ni, ia macam mana? Ia macam mana? Tanya dia seni dia siapa? Di central station itu loh sih. Lihat, ngarai lau sih. Enak ramu lau sih. You're a local restaurant. Nengen negara tu, tujuh apa nengen ni leksi sebab soalnya hari leksi ya, kau nasi ya. Nak kau jadi aku sih bawa, no? Ada lo, tak kali tak tahu, tahu malam biasa dia mau hari leksi. Okay, kita nak doa, no? Wah, so jangan doa.
ဥပ္ပဒေလည်းဆိုတက်တင်နဲ့ထိုင်ကုန်ဒီမှာထိုင်နေတာအမှကျွန်တော်ကိုထားတယ်အပူတင်လောက်သားရဲ့တိတ်ခိုက်တာ private ဟောကပ်ပြန်နေတယ်ကျွန်တော်ကဘာမှမဟုတ်ဘူးလို့ရပါတော့ချက်စီတင်သွားထိုင်စီလေးဟုတ်တယ်ဆက်ပါဘယ်စီရတော့ဘာဖြစ်လဲမင်းတို့ဒီဘက်မှာပဲပြန်ကြောင်းပေးပါဟာဘာထိုင်ရလဲဘာဖြစ်လို့တဲ့ဘောင်းလို့ထုတ်တယ်နော်ဘုရားစကဲလာပါလေလူတကွေးထုတ်တကွေးနေဖြစ်သွားပြီကွာဟိုဒီကြီးရွယ်ပြီးတော့ဒီနေတဲ့နေရာမှာတော့တိုင်နေရတယ်ရတာဘယ်တော့ခွင့်ယူလဲဘယ်သူတရားတော့ပြန်အောင်စားလို့ရတယ်ပြေးပါဘယ်တော့ပြန်ပြောင်းတော့ဝင်စားရဒီကမှာဒီကော်ဖီရောင်းနေအောင်ကော်ဖီတစ်ပတ်ကိုမမလေးခါဝါစောရောက်တော့မှာဒီရโอเคတက်ရတာချင်းလာနေနိုင်လို့လို့ရှိပြီဒါမဲ့ဈာထဲမှာတူရတာတန်းကြောင်ချီပြီးတခုကြောင့်ကျွန်တော်နိုင်ပေါ်တော့ခဏစဉ်းစားရတာပါတယ်ဆိုတော့ဒီကတော့ကြောက်ပါအခုနောက်တဲ့ချိန်မှာလည်းကျွန်တော် support ပေးမှာကျွန်တော်ကနေလိုက်လို့ဆိုတော့ suggestion ဆိုတော့ stress လို့ effort လို့ပေါ့ကျွန်တော်လည်း plan တင်တာပါဒါဘူးလေအဲ့ဒါနဲ့တော့ဟုတ်တယ်တန်းကြောင်ရောင်းစ
Sort Center ကဟိုဒီနောက်ပြရာ Center ဘာကြောင့်ဒါတော့ဟိုတော့ Center ဟိုဘာလို့ဆက်မနေတဲ့ခေါ်တော့အဲ့ဒါကစတော့ရောက်တယ်အဲ့ဒါကစတော့အဲ့ဒါတော့ Another feedback ကိုดาวาซ้อကိုရောက်ပြီဘာလီနာနေယထာစီလာလမ်းမှာတလေးရ2နာရီအာ2နာရီလောက်နောက်ကြောင်းယထာလမ်းပြက်နေတာ2နာရီလောက်နောက်ကြောင်းဆိုတော့သူတို့ refund ပြန်လုပ်ပေးတယ်ယထာလက်မဲ့ရဲ့တဝက်ဖို့ပြန်ရောဒီမှာကျွန်တော်9နာရီလောက်တည်းရောက်ရ9နာရီလောက်တည်းရောက်အခု9နာရီဆို10နာရီနီးပါးလောက်မှာရောက် refund ပြန်လုပ်ပေးတာဒါဝါဆောရဲ့ဒါပူရာယောစံပစ်ရှင်ကိုကျွန်တော်ရောက်ပြီတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြည့်တဲ့ hotel ကိုကျွန်တော်တန်းသွားမယ်ပြီးလို့ချင်းပစ္စည်းတွေချပြရတဲ့ဒီနေ့တော့နားမရတော့ဘူးရဲ့ခါထောက်ချောက်စီးတာနားမှာ2နာရီလောက် delay ဖြစ်သွားတော့သူရဲ့တော်တော်ပြန်နေတယ်ဟောပြောဦးတော့ကောင်းတယ်ပင်ပန်းနေတာပြောအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒါဝါဆောရဲ့မြို့လေကောင်ရောက်ပါပြီခင်ဗျာဒါပိုလန်နိုင်ငံဝါဆောပါလက်ကျန်ပါဝါဆောမှာကျွန်တော်ကြောက်သွားမယ်ရထားကြီးကြောက်ပြီးမယ်လမ်းကြီးကြောက်တယ်ဒီနေ့ပို့တော့ good night ပါခင်ဗျာအားလုံး good night ပါThank you.
ဒီဝါရတနေ့တခါမှဒီစင်ကာပူနိုင်ငံဖြစ်ပြီးရှောက်လာတဲ့ချိန်မှာနေနေသားဆိုကိုရအဝေးမသွားနိုင်ဘူးချိန်မှာဒီစင်ကာပူဆိုတဲ့ဆိုရဒီအရှိတောင်အဆက်နိုင်ရင်းမဲ့လာစီရတာကိုလူကအရန်ကန်ကောင်းတယ်fashion nature of the agent that like it ဒီကင်းတူအများကြီးချိန်တော့အပြာတော့ဒီခါမှသင်မောမစီစိုးပေါ်ဒါခါမှဆုံးပြီးတော့ပြီးစီးတာပါဒီရဲ့အစအနေမှာအဆုံးပြီပေါ့နော်ဘယ်လိုပြီးရဲ့စပစ်ကကိုပြီးရတဲ့အဲငွေချေးနဲ့အဲစပစ်နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အတိုင်းဒါတစ်ခုကတော့ချိန်တ်ဖွဲ့ရာကောင်းပါတယ်ဒီပေးရတဲ့ဈေးနဲ့သွားတဲ့ခီးစဉ်ကအရင်နဲ့တန်ပါတယ Fine, friendship. How would you like to meet you again? Nice. She's very cool. Mengalapa. Yeah. Mengalapa, Myanmar. Yeah. Okay, so ကတော့ပိုလန်နိုင်ငံရဲ့ဒီဝါဆောမြို့ရောက်နေတာပါ။ဝါဆောမြို့ဆိုလို့ရှိရင်အရန်ကိုကြည့်တယ်ခမ်းနားလာပါတယ်။လူကြီးကလည်းထူထပ်တယ်ဆိုပေမဲ့သူ့ညာနဲ့သူပေါ့လေ။ကြည့်ရတာလည်းအဆင်ပြေတယ်။အခုမော်ရီကိုရောက်နေတော့ဒီကတ်ချာပေါ့နော်ဒီနန်းတော်ကြီး Palace နန်းတော်ကိုရောက်နေပါတယ်။ဒီနန်းတော်ဆိုလို့ရှိရင်1955ခုနှစ်ကနေတော့မှစတင်ပြီးတော့မှဖြောက်ခဲ့တာဖြစ်တယ်။ပြီးတော့ဒီနန်းတော်ကိုဆိုပြီးတော့ဒီစကားပြညာရှင်ကဒီဇိုင်းပေးပြီးတော့မှဆောက်ထားတာဖြစ်ပါတယ်။အရန်ကိုခန်းလာလာတဲ့နန်းတော်ကြီးပါ။ဒီနန်းတော်ကဆိုလို့ရှိရင်ပိုလန်မှာဆိုလို့ရှိရင်အကြီးဆုံးပိုလန်မှာအကြီးဆုံးဥရောပမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ရှစ်ခုမြောက်နန်းတော်ကြီးဖြစ်ပါတယ်။နန်းတော်ကြီးအမြင့်ဆုံးနဲ့အကြီးဆုံးပေါ့နော်။နန်းတော်ကြီးဖြစ်ပါတယ်။အခုဒီနန်းတော်အထက်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ညီမတို့ဒီလင်းလာစရာတွေအများကြီးရှိပါတယ်။ဒီပြတိုက်တွေအားကစားခန်းမတွေပြီးတော့ဒီစာကြည့်တိုက်တွေအများကြီးပါပဲဒါတွေကိုညီမတို့သွားလေ့လာကျင်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုလေ့လာဖို့အတွက်ဒီ Sofris ကိုဖြစ်ခေါ်ကျင်ပါတယ် Sofris နဲ့ Sofris ရဲ့တငယ်ချင်းပေါ့နော်ပိုလန်နိုင်ငံသား Harry ကိုလည်းဖြစ်ခေါ်ကျင်ပါတယ် SofrisHello မင်္ဂလာပါခင်ဗျာဖြစ်ပါဒါကတကယ်ကြီးဒီမှာကျွန်တော်ဒီပိုလန်နိုင်ငံဥပါဆောင်းမျိုးရောက်နေပြီနော်ဆိုတော့ဒီနိုင်ငံဘယ်လောက်နှပ်ပါရောဆိုတဲ့အကြောင်းဘာဒီကျွန်တော်တို့နိုင်ငံနဲ့ဘတူတဲ့ culture အများကြီးလေ့လာရတဲ့အကြောင်းဆိုတော့ကြည့်ပြမယ်နော်ဒီတော့ကျွန်တော်တို့ကုညီတယောက်လိုတယ်ဆိုတော့တကယ်ကြီးပိုလန်နိုင်ငံသား Mr. Harry come ဘယ်ကောပါလဲ Hey Harry nice to meet you long time no see မင်္ဂလာပါမြန်မာကြာ Hey Harry so we are right here at the around all the water the water okay you can go inside okay so you're saying about the thing right now sure.
Okay, so here this is a palace of culture and science, as you said, and here there's a lot of really important culture thing for world. So for example, there is a really important dramatic theater, and for example, Russian art like Chekhov are coming here, and there is a cinema over there, and yeah, so many people when they want to see a beautiful or important movie for the European culture in Warsaw, they go here sometimes and for the theater here. So it's like this, and the whole building as it is 65 years old approximately right now. So we will go after inside of this building to the top, and from that place there's a beautiful view for the skyscraper here, and for of course old city and the palace of our king is on the old city, and I will of course show you. 你看我这个好像是一个不能说的也算了这样的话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 你
ော့မှာဒါတကယ်အရေးကြီးတဲ့နေရာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာနိုင်ငံပြောမှာဆိုတာမြို့တော်ခံမှာဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီလောက်ထားပြတာဆိုတော့ဒီမှာအရေးကြီးတဲ့ဒီ European လာတဲ့ဒီ TV Filming လို့ပြောပွဲတော်တို့ကျွန်တော်ဒီထဲမှာကျပါတယ်ဟောဒီကောင်ကတော့ဘာဖြစ်မှာဒါချက်တည်ဆောင်ပေါ့နော်ပြောမှာဆိုရင်ဒီဟာအကြီးဆုံးပေါ့အကြီးဆုံးနော်အကြီးဆုံးဆိုတော့ဒီဝါဆောင်တဲ့အကြီးဆုံးမဟုတ်ဘူးဒီပိုမှာဒီကောင်အမြင့်ဆုံးပေါ့ဟုတ်နော်ဆိုတော့အရင်စိတ်ဝင်စားဖို့ပေါ့မလားကျွန်တော်ခဏညကျွန်တော်အပေါ်တက်ကြည့်မယ်ဒီအပေါ်တက်ကြည့်ပြီးကျွန်တော်ဒီအပေါ်160တိခေါင်းကိုပြလိုက်တယ်အဲ့ဒီထဲမှာရှိရလားဟုတ်တယ်နော်ဆိုတော့ဒါကျွန်တော်တော်ပြီးတော့၄တောင်ရအောင်ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံကမတူညီတဲ့ culture တွေဟုတ်ပါဘူးအားဒီလိုအနေနဲ့ဘာလို့၄တောင်တင်ရလဲဟာအားလုံးကျွန်တော်တော်၄တောင်ကြပါမယ်နော် Okay so good ပေါ်ပြလိုက်အခုကညီမတို့ဒါနံပါတ်ပေါ့နော်ဒီပေါ်ပြလိုက်တယ်ဘုန်းဘုန်းညီမတို့ကြီးလာဖို့ဆိုတော့နံပါတ်ဝင်ရပါတယ ဒါ old town ဒီကျွန်မကျောင်းခန်းကလည်းရောက်တာ old town နဲ့တကယ် old town ကြီးတောင်ဆုံး the right I'm sure like oh nice idea yeah, please okay so total how many how high is the building how many floors have you there is the 230 meters 237 and 237 meters yeah.
definitely it. Yeah. Yeah, don't get building falling, but they want to put really huge skyscraper over there. Going to be the biggest building in the United Europe. It's about 320 meters, but there is only an architecture project right now, and they are going to build this building after a few years. And yes, now this building is the biggest, but after a few years. My dear, project on Taiwan, you know. You had a G architect building, the cool architect building, the cool one. You know what I mean? The farm will only be.都安了噻，没得，也呢。但是我现在都在碰起来了，我都安了身边的好商量，谁没加到地方？别加什么，几种葡萄，后边还几种葡萄。哦，嗯，阿加罗，皮阿加罗，好不嘞？今天来呀？怎么那么久啊？皮阿，那是么大家，后面有第三年啊，第四年嘛了。这边我问了，第谁讲的那些表么子的啊？那英格兰的 Russia 的 influence 啊，对嘛？是的 ，Russia 的技术给的都不完了。ทำกว่าชิสกูจะมาดีกว่าตัวแต่ที่โปแลนด์อ่ะโปแลนด์ในงานด้วยวันนั้นเองได้มาแต่ว่าเราโปแลนด์ในงานด้วยฟรีเดมยากอะไรก็แต่จำนวนนี้อาจจะโดนไม่ยากที่โปแลนด์เนี่ยในงานจะโดนไม่ยากมาจนแล้วเพราะว่าอยู่ยังในโซเวียตเนี่ยรัสเซียนั้นพัฒนาได้สังคมด้วยภาษาอังกฤษด้วยอะไรเนาะส่วนรัสเซียได้ยังไงบุญยามาแต่ว่าแต่ว่าที่สังคมที่ยากที่สุดที่ยากโอทาวน์อะไรอ่ะ yeah you can try to find the old town Yeah, Old Town. Where is Old Town? Old Town. The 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 Old Town.Class with this tower, you can see here. You will see this green looking kind of tower. It's red building. It's a palace. There is a cathedral. It's not really famous, but it's important over there. And we will go there after House of Culture, or maybe later. I will show you the most important thing there. There's also a university.Where I'm studying, exactly there. Do what do I'm doing? For now, I'm just trying to show you the way. Do what I'm just trying to teach you how to do it. The old town, I did go there for a while, no, do what? Old town, old people, we don't know. The thing is, old town, the standing is so. Just how many people are living there? Old town. Wow. Old town, just the cool. Just now, you just no, just the day is so cool. Old town, I did go there for a while, no. Just now, we don't want to play. Just now, you are. Hey, you are. We don't want to play.Wow. Yeah, so everywhere we can easily find the whole town with all similar things. Yeah, yeah, that's true. And we left those discussed at the skyscraper of course, and there's this financial. What is that? This is over there. Where is it? The biggest skyscraper in Warsaw are over there on the left. We will go that way and show the finish.嘛，我话你话到你那个行那种怪咯，然后那种车啊，嘛就比都隔离啊也高咯。你话到底啊 ，fresh 嘢 ，fresh 嘢 ，unique 嘢 ，unique 嘢 ，funny 嘢 ，funny 嘢。哎，你啊就高咯，就车啊比都隔离啊，你嘛就第三的 ，modernize 部分的。比如都隔离啊，我那办的 ，fresh 隔离啊，隔离啊也不比较对啊嘛嘛咯。那最上面哈家了，这这那样的上面，左边了。你把鸡巴打在那边，那关节打在那边，那样。不要打呗。那边后面家的话，在那边要要不找我，在路西。对呀，对呀，对吧？你妈比妈说那不甜么？你说不甜？那不甜？不甜喽。
ยาวรูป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 
当代人类的文明嘛。啊，那我说的也对，咱们这是最简单的时间段了。嗯。翻译家讲到那个版本，别当没听开的服装没，就不应该就当没当地的。听 Paris 噶，我那面呢，我当。我那嘛的，那都讲了当地的了，对不对 ？OK。你把这个东西记对吧？嗯。来，这边。对。你把那几个 stress 记起来嘛，这个都是把这个东西，这个好用嘛，就拿的。你看这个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 这I don't know today, so I don't have stress about my shoes. No? Okay, so what are you doing? Yes, I'm going to go. That's why I'm going to be awesome. You're going to be awesome. You're going to be awesome. We don't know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 .Yeah, we don't know. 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 We don't know.因为哎呀，比到比他的那个老老师了，就是，我这个波兰那个哪里，就是老多比我的亲戚，哎，这还没到哪里，到那个 shopping 里来去的，那那多少块钱去的嘛？那另外是，还有波兰那个大，毕竟在美国，那比较 piano special 这个，比较没的，低的是啥不咯？哎，比如说嘛，到比较低的小区的，还有都波兰那个哪里，到比较到偏僻的，是吧？那谁会到个？不是本地的。这里放的嘞？也不容易的嘞。这里什么地方？老师，你去上课去了是不是？还是我们这里有地铁？这是第二。好的。也有开门的。第二是就是。第二客人可以进来。第二是。第二。满意。接。好的。知道不好的。嗯。大概。注意啊，你。眼睛不灵。原来过年不冰嘛，腰嘛要低的。嗯。啊，不是在这吗？一三一五的。哇，我前面他在哈瑞，我这前五点嘛，你这按我玩呀的，你现在几点看他嘞？这不够高嘛了，我来。哎，不，直接来到。我来过年抓几只，对吧？对吧？你妈嘞？咱们那几个朋友现在不比他，不那个朋友不多的都我们，你妈哪个是牛的哥？对的，不在啊。没等到，不要没，待地啊，明白地啊。好的。待地啊，走，回家回。怎么了，没？那我来教教给你们啊。你把心搞得满，但是你看，现在都是打不了，毕竟咱们这边都是要打一票票票的，是不？现在都是多少方面的，都是哪里，都是人民币的，嗯，啊。就咱们路边啊，那啥东西，那阿点吃的啊，就是伢弟弟人都在那拿着，是吧？手机背着，就阿龙他一个拿上去，那手机嘞，我哇，比如说别个把拿下来了，刚主要拿进去，拿我们，真是，哇，嗯，嗯，真的很喜欢。真的很喜欢。我拍的你有没有弄他拍的。嗯。来给你一个。嗯。好。嗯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 。
It's really famous. One of the most famous too. Wow, so that nine bombs and shells or something. แต่เอาเนชั่นแนลแอทแทนซ์ว่ะโดยเฉพาะนักเรียนนักเรียนที่ชื่อโรงเรียนพวกพี่น้องเนี่ยตีตาละอันนี้ใช่หรือเปล่าครับถ้าเกิดคนเราพูดถ้าพูดแล้วสาเหตุอะไรคุณเห็นแบบนี้สาเหตุก็ซึ่งไอ้ที่พูดแล้วในร้านเนี่ยคือรู้ยอมเลยนักเรียนมาที่เด็กตัวนี้เนี่ยโหเจ็ดสี่ด้วยคือถ้าพัฒนาเนี่ยยี่จีอาจารย์อาจารย์ต้องโกงเงินย้อนหลังย้อนเลยครับ ก็อยากจะเนี่ยแต่ถามว่าดีขึ้นกับปอนานี่ก็ดีเช่าได้ถึงอันนี้เนี่ยตอนนี้ก็อยากเอาไว้ว่าตอนนั้นจะดีขึ้นมั้งดีสิงคโปร์ก็ได้ก็อยากดีว่าเช่นเราอาจจะมาอย่างนั้นได้สิ่งละคือแบบอย่างกันก็เลยเฟชั่นเอกรอบอะไรเจเน่ได้แค่ดีขึ้นจากความยากจนนะปะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาติมอมสิสติมโปรดักต์มาส่งติมอมคุณนิสเนสครับที่เนี่ยซาเนี่ยมาส่งที่ก่อนเนาะคุณรู้ปีเนี่ยซาเนี่ยกับกูซีอาร์เนี่ยมวยจีเนี่ยซาเนี่ยส่วนเสียใจด่าจะคุยว่าเราจีเนี่ยเพื่อเข้ามาปีอาร์เนี่ยซีเนี่ยตัวเนี่ยทีมเนี่ยยันนี่เต็มไปเลย ยูยูปากาโมกุยาเดล่าแล้วที่นี่ปากาตัวเอลวีไลน์ของตั้งที่ก็ไปตามมาเลยอ่ะที่จะรักษาเนี่ย ไม่มาจนเลยหลังเช้าพี่จะงานมาหรือเปล่าพี่เอาดอกออสเตรเลียจริงงานเราอยู่อาทิตย์ต่อไปมาดูดูเนี่ยไม่ได้เอามาดูอีกคนเดียวเลยเจ๊เดี๋ยวมาต่อไปฮัลโหลพี่งานตอนที่เช้าฮัลโหลตอนเช้าทุกอย่างยังง่ายอย่างเลยต้องมาทำไง เนี่ยเดี๋ยวมาเอาไปดิฉันเอาไปยี่เลยจะน่าบุกเอาเนี่ยอะไรจะเที่ยวบุกเลยก็ไม่ได้ไม่แน่ใจจะน่าเลยจะแน่ใจก็จะเที่ยวบุกเอาเนี่ยอ่า